Komunidade Meti-Aut halibur udan-been hodi uza ba nesesidade loroloron, tanba la hetan asesu ba bee moos. Durante semana ida ona, komunidade aldeia Fatukama, suku Meti-Aut, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, la asesu ba bee moos husi empreza públiku Bee Timor-Leste, tanba kanu kanalizasaun bee kotu. Situasaun ne'e obriga komunidade iha Meti-Aut tenke halibur udan-been hodi uza ba nesesidade loroloron. Kuaze semana ida ona karik. Tanba bee ne'e funan daudaun be iha udan ne'e sira sei mai hela maibé funan daudaun be konta ba semana ida hanesan ne'e mak la mai ona. Ne'ebé ami agora araska hela ba bee. Ne'e hanesan be ami uza de'it bee udan. Ne'ebé bee hanesan udan mai, entaun ami uza de'it bee udan ida-ne'e, mais ida-ne'e mai, entaun ami uza uitoan-uitoan de'it. Ne'ebé agora semana ida ona bee la mai ona. Bee ne'e ami selu tiha ona. Uluk ne'e bee mai lancar. Agora ne'e iha semana ida-ne'e nia laran bee la mai ida. Uluk ne'e loron ida bee mai dala hira? Semana ida dala hira? Loron ida mai, loron ida la mai. Agora hanesan ne'e, agora semana ida-ne'e nunka mai tiha. Tela karik bele hadi'a nafatin ami-nia bee, hodi bele mai lancar hanesan uluk. Antes ami la uza tasi-been hodi rega rai, estrada. Maibé agora ami tenke ser uza tasi-been hodi rega tanba rai rahun barak. Aldeia Fatukama iha uma-kain 200 resin ho populasaun 600. Antes ne'e empreza públika Bee Timor-Leste estabelese ona zona hamutuk 10, no kada zona koloka ema na'in-rua hodi tau matan ba kanalizasaun bee moos iha kapitál Dili. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho diretór tékniku BTLP, tanba okupadu ho servisu seluk. Abraão Amaral, GMN.